Hai ripengrang, na·simang sakantikon ia gitalgipa video-ona rimchaksoa, angni bimung Chidirik Bimalrangko na·simang nienga, jeniba TBJ TV channel-o. Da·alni video-o na·simang title-koni ma·sijok aro anga aganatenga ian hand washing step-ni gimin ong·gen mo. Hand washing step-ko aganatengon bang·bata manderangan sawade uko jaksuna ong·a, sawa changjani chanchinaba donga. Indiba uan sanaba dakchakani gita ong·naba donga. Anga A·chik ku·sikchi iako hand washing step-ko tariaha mo. English aro A·chik baksa anga tariata mo. Unigimin na·simang video-ko niangna gita man·gen. Unigiminde video-ko na nia nia like ka·na gita gualna gita nangja, na support ka·na gita mo. Unigiminde uan an·chingde dakpile hand washing step-rangkode dal·e ra·ja, an·chingde chi roe alamala. Nike dake jakko susiate jaksujokode ong·e nikaia mo. Indiba jaksuaniba dode rokom rokom donganakon, gadang gadang dongana. Talade talbebea dakaiba. Aro ua nursing-rangde nigisa dakba daka, doctor-rangba nige jaksuenggen ine anga chanchia. Anga an·tangde nige aganatengon ua doctor ong·ja mo. Dakenchim ong·oba, ia hand washing step-ni giminde aba ma·sia. Unigimin angni ma·sianiko anga donna sikja, an·tango donchipna sikja, unigimin anga share ka·na sika mo. Hand washing step uan jaksuani gadangrang ine an·ching agana gita man·gen mo. Unigiminde na·simang hand washing step gita jaksugenchim ong·ode, iaba mingsa sabisirangko naljokatna gita man·a mo. Maina ua an·ching jakrango microorganism-rangko an·ching nikna gita man·ja, chonchongipa jongrang an·chingni mikrongchi nikna man·gijagiparang ma·bake dongako an·ching nikna man·ja, jaksi giseprango nape dongako an·ching nikja. Indiba uan hand washing step gita jaksugenchim ong·ode ua gimikkon an·ching talie jaksuna gita man·a. Unigimin an·ching andakpile bebatatna gita nangniching an·ching joljol video-ko niangna. Ian chiko na·a on ka·bo, na·a chiko nanggen jaksuna gitade. Anga chiko on ka·aha. Unigiminde na·a sabonko chu·onga gita nang·ni jakpao nonge ra·bo. Nongaha anga da·o chu·onga gita. Unigiminde uan English kattao iakon agana, rub palm to palm ine agana. Ukon an·ching A·chik ku·sikchi agangenchim ong·ode uan jakpa ganda jakpa siksikbo inemna agana gita man·gen mo. Unigiminde ian step number 1 ong·a, dake shake. Da·ode step number 2, ian right palm overlap the sun with interlaced fingers and vice versa ine agana. Vice versa inode ian change ka·atengjok mo. Jakrachiko dakskana gita nanggnok ro mo. Ina an·ching A·chik ku·sikchi iako agangenchim ong·ode, nang·ni jakrani jakpachi, jakasini jakpa janggilo nike jaksirangko nol·siksikbo ine agana gita man·gen mo. Unigiminde step number 3-ona i·bagen an·ching da·o. Step number 3 ian maina intertwining, emo, intertwining of fingers ine agana, iankon English kattao simple chide. Indiba ian name dake agangenchim ong·ode, iakon maina agana palm to palm fingers interlace ine agangen mo. Iakon an·ching A·chik ku·chi agangenchim ong·ode, maia, jaksiko nike jakpa ganda jakpa nike jaksi gisep grikgita nike nol·siksikgrikbo ine agana gita man·gen mo. Unigiminde da·o an·ching step number 4-ona re·bagen ian mo, ian interlocking of fingers and vice versa ine agangen. Simple English kattaode. Iakon name agangenchim ong·ode uan maina agangen back of fingers to opposing palms with fingers interlock ine agana gita man·aigen mo. Iako an·ching A·chik ku·chi agangenchim ong·ode maikena. Ian dake an·ching jaksiko chikopgrikemingna dake siksikgrikataibo ine ba dake change ka·grikbo ine agana gita man·gen. Unigimin an·ching number 5-ona, 5. Then rotational rubbing of thumbs and fingers. And vice versa. Vice versa inode na·a jakrachikoba dakskabo mo. Unigiminde iakon A·chik ku·sikchi maike agangen ia jaksi bimakon thumbs ine an·ching English kattao agana, an·chingni A·chikon jaksi bima. Jaksi bimakon nike wilwila dake ripatna aro jaksirangkoba mo. Unigimin vice versa inode uan jakrachipakoba ine an·ching agana gita man·gen. Na·a jakasichiko dakchenga ong·ode jakrachiko dakskana nanggen vice versa ode mo. Unigimin da·o number 6-ona re·bagen. Number 6 ian rotational rubbing backwards and forwards with clasped fingers and right hand in left palm and vice versa ine agana mo. Unigiminde ian number 6 mo, step number 6. Unigimin an·ching iako A·chik ku·sikchi agangenchimode jakpakona ia jaksichi indake dakegimin, indake wilwile, indake siksikgimin ripakatbo ine aganna gita man·gen. Indakemingde step number 6, ian lastgipa step ong·a. Indakemingde lastgipa da·o ge·sa dongenga. Step number 7, ian rubbing off the rest. Ian mo, rubbing off the rest. Ong·aha, da·ode na·a uan chiming jaksoataiboha mo, ong·ai nok.